À mon tour de poser une équation, colonisation égale chosification. J'entends la tempête, on me parle de progrès, de réalisation, de maladies guéries, de niveau de vie élevé au-dessus d'eux-mêmes. Moi, je parle de sociétés vidées d'elles-mêmes, de cultures piétinées, d'institutions minées, de terres confisquées, de religions assassinées, de magnificence artistique anéantie, d'extraordinaires possibilités supprimées. On me lance à la tête des faits, des statistiques, des kilométrages de routes, de canaux, de chemins de fer. Je parle de millions d'hommes arrachés à leur Dieu, à leur terre, à leurs habitudes, à leur vie, à la vie, à la danse, à la sagesse. Je parle de millions d'hommes à qui l'on a inculqué savamment la peur, le complexe d'infériorité, le tremblement, l'agenouillement, le désespoir, le larbinisme. On m'en donne plein la vue de tonnage de coton ou de cacao exporté, d'hectares d'oliviers ou de vignes plantées. Moi je parle d'économie naturelle, d'économie harmonieuse. Terrible et souffrant, chaque forme, comme sous le brouillard les bras nus d'un vieil homme se dresse et s'agrandit sur ses champs de douleur, où l'être et le fantôme ont la même couleur. Le soleil c'est le feu qui produit la lumière, alors qu'à propos de l'enfer on peut parler de feu. Jamais de lumière, mais on sort difficilement des enfers. Pourtant une vie sans intimité possible me paraît vraiment un enfer. Comme l'amour est bien le père des merveilles du paradis, où la haine est quand même la mère des puissances de l'enfer. Où s'ouvrent les portes du premier couplet, dimension vision obscure, force de l'énergie pure, les voix de la méfiance perdurent et nous poussent à l'usure. Mon style original frappe déposé, je m'assure de rester solide et dur en cas de blessure. Et avant de lutter pour changer le monde, les gens et toute leur putain d'histoire faudrait déjà que je change la tête brûlée que je vois dans mon miroir. Et je suis déjà à la fenêtre quand mon réveil sonne, alors je décave la cour, mais y a encore personne pourtant. Dans quelques heures le silence lui ne régnera sûrement plus. Et y a plein de jeunes qui viendront passer une journée de plus, tous vaincus par l'oisiveté, ou l'as d'aller encore pointer. Sans rien certains iront braquer, dealer devant d'autres jeunes désespérés pour autant de merde de billets, et qui les a rendus mauvais. Mais je suis encore triste comme d'hab. Fuck, c'est plus la peine de m'en construire, mais de réfléchir à cette mélodie qui me fait du bien, que je pense même plus à Gucci pour me revêtir. Mais j'ai le cœur serré depuis l'enfance, c'est plus la peine, trop de chagrin vilain, c'est rien que des putains de chagrins mesquins. Et ce qui me fait vraiment mal, c'est les vivants, alors qu'il y a que quand je vais mourir que j'irai bien. Même si j'en ferais 10, j'aurais pas sommeil, je me connais. Je sais même plus si j'ai déjà fait un rêve. Pourtant je vous avoue, je kiffe voir cette misère, que je dis qu'à s'élever. Alors que je me suis tué arrivé en me reposant sur les faits. Ouais, bientôt t'inquiète, je me refais. L'œil fermé par l'effroi dans l'ombre expitoire. Je me retrouve en rouvrant la vision la plus noire. Que le rêve se transforme en cauchemar. Je deviens bizarre, ça sent le pétard. Une vie sans intimité possible me paraît vraiment un enfer. Comme l'amour est bien le père des merveilles du paradis, où la haine est quand même la mère des puissances de l'enfer. Mon style original frappe déposé, je m'assure de rester solide et dur en cas de blessure. Et je me suis tué arrivé en me reposant sur les faits. Ouais, bientôt t'inquiète, me refais. Ouais, bientôt t'inquiète, me refais. Avec l'œil fermé par l'effroi, dans l'ombre expiatoire, je me retrouve en m'ouvrant la vision la plus noire. Le rêve se transforme en cauchemar. Mais je me suis tué arrivé en me reposant sur les faits. Ouais, bientôt t'inquiète, me refais. Ouais, bientôt t'inquiète, me refais. Je me refais. Avec l'œil fermé par l'effroi, dans l'ombre expiatoire, je me retrouve en m'ouvrant la vision la plus noire. Le rêve se transforme en cauchemar. Ouais, bientôt t'inquiète, me refais. Mais c'est pas parce que je suis encore fort et puissant pour lutter et supporter cette putain de douleur que je la mérite nécessairement. Malgré toutes les erreurs commises dans le passé jusqu'à maintenant, pourtant ce putain de bonheur en partant m'a bien peinable qu'il reviendrait, alors je l'attends tranquillement. M'en bats les couilles du temps, je nique mon temps à écrire, car faudrait du bon sens dans mes putains de cahiers. Pour être enfin au top quand j'irai chercher le pain et l'argent que j'ai mérité, pendant que je tiens encore debout, en assumant franchement mon putain de débat. Mais j'utilise mes connaissances avec tout mon savoir, simplement à bon escient, car j'ai quand même bien appris à travers ces putains de nuits blanches, que la vie actuellement n'avait pourtant aucun traîneau. Encore moins la marbre blanche, en sachant qu'il faut pas que je perde le zoo. Mais que je perds surtout pas ma réputation si je veux monter ma cote, c'est évident. J'irai loin de là, cirer les bottes d'un tête, ça fait vraiment pas partie de mon éducation que je dois à ma daronne. Quand je me suis juré d'être fier et digne, la tête haute, les pieds devant. Tant que je suis encore vivant pour la fierté de ma maman, en la protégeant, en restant toujours fort et indomptable. Car je suis pas un perdant, je suis un gagnant, et tout en vaillant. Comme la mort est un vêtement dont tout le monde portera, c'est évident. Mais vaut mieux espérer que patienter, à la limite on sera encore moins déçu, même en ce moment, car on n'est jamais mieux déçu que par soi-même.
C'est pourtant flagrant, mais quoi qu'il arrive, je me donne quand même au maximum, tant qu'il est encore temps. Mais c'est sûr, je pourrais pas me contenter du minimum, en perdant encore du temps dans le vent. Mais je peux plus accepter les excuses de celui ou celle qui me blesse et qui risquera de me trahir. Je le sais, ça m'est déjà arrivé auparavant. Alors que je lui aurais quand même pardonné son putain d'orgueil s'il ne m'avait pas blessé le mien. Car offrir à qui veut l'amour, logiquement, c'est donner du pain à celui qui crève de soif. Malheureusement, quand la pauvreté entre par la porte, l'amour, lui, s'en va directement par la fenêtre. Mais des fois, je me dis qu'elle est en train de péter les plombs, et là, je repense à me remettre au deal, à me remettre à Chura, comme avant, à la bagarre, aux escroqueries, en redevenant violent. C'est tellement flippant. Mais dans ce moment, je pige plus rien, qu'à ce moment-là, j'ai pourtant envie de tout plaquer. Je me vois même crever pour de la zigbu. Sans intimité possible me paraît vraiment un enfer. Comme l'amour est bien le père des merveilles du paradis, où la haine est quand même la mère des puissances de l'enfer. Au style original, frappe déposée, je m'assure de rester solide et dur en cas de blessure. Et je me suis déjà arrivé en me reposant sur les faits. Ouais, bientôt t'inquiète me refait. Ouais, bientôt t'inquiète me refait. Avec l'œil fermé par les fois, dans l'ombre qui tient pas, je me retrouve en m'ouvrant la vision la plus noire. Le rêve se transforme en cauchemar. Mais je me suis déjà arrivé en me reposant sur les faits. Ouais, bientôt t'inquiète me refait. Ouais, bientôt t'inquiète me refait. Je me refais. Avec l'œil fermé par les fois, dans l'ombre qui tient pas, je me retrouve en m'ouvrant la vision la plus noire. Le rêve se transforme en cauchemar. Ouais, bientôt t'inquiète me refait.